Nimeita watu yetu hapa wapigia asante. Wamenipatia maombi mingi na wanashindwa kwa nini vita inatokea. Na mimi nawaambia hii wa MCA wetu wanataka niache kulima barabara, nitoe pesa ya diesel, niwapatie wakule mandazi. Hiyo inawezekana? Ngoba kirambi ya mono asama sabaino. Na mora kuminangi segi waniko na wera nyamira. Na abantu ntama irikobe kamo. Ya. Abantu abosene suko banywete. Yoba otakanone chibesa. Chitoko ore diseri baro ser chibara. Chiba chirinko ore kolini babuenye. Baba kane babe komobuko. Ninjanjirana. Ese ine areyo. Naende bono. Iyo bagotumeka korusiko. Monyore seneti yakare bintu bya jete seneti. Seneti yari giti atabinde bubwati magoro. Binde bubwati magoro ekiare bintu baote abisaregete mbiyo bisaregete. None ndururu tera asira. Ase chikora chiange 43. Mega akubobe sigatiara 42 mwegura. Tatieti bakangakera. Bagatera magozo tayo. Batato baga kabuna magozo naro oyomo okorokwa okongo omogeni. Mwegure. Ngiya kora ko ngakera bobe. Nata to bogabana. Ta goja ngora saba bogabana. Ino mogwati chinguru. Ekura ne ino. Ata waisi igakoria shortcut. Na nje matena shortcut yana okaragasi. Na bora atike ko ete bare ntambega, oete gatigari guru kobete. Igo achunge sana. Ase bari bonds ba kondwania. Njenjore county ngima. Bono ngote batigange ngechi abantu direct. Abantu bari batari ko mbwatsia. Tigange ndo nyene ward gete. Onyembo samaro narangiria abantu babo samaro. Nababoria. Inkimota etemba korere. Mbara kimota etendeme. Bante mna koragi. Kamoranje. Nonya abantu bagwanjeti. Ndebakora tena banoti awu nombara school yega. Na inu moto ara mangana imoso me kabisa. Mwegure. Inu banje. Ese ye ya ruye sona telu etiare. Abantu baba getutu na bantaba ya. Tarbo. Chikuramba ngeta. Igo kaboranje tutaeto unite ne account tokorera siamo tunyari gusuka gochimuti. Ase chira na arwete. Ndoje na ara akore chinde. Ejinde tutire tu mwakoma nenusu ndoje ngo ikirani. Chibara na promise it ndoje by end of next year chibara chose na akore ki. Na akore. Amangana nyageta na Mario na akaborire na roisi fund mwako ni wade 200 million wako wenda one shaya kwanyari bigori ya rais warwari kwendaka. Onye tobwatie sha kwanyore rio aseri igorire rais ikiachi kemensi ya kongira mwe. Moikorora. Igo ekina kagini nyore go streamline na ndembe kete technology onye nyageta ari kerenyo onye ne yagesima onye ne gagechauri wokorwe goko ende yende akanyora record ya no ile se computer. Yota iras mo ori kati. Igabu no otorochi. Amangana masomo. Mwaroje batara akora matemuna abugata abana 760. Abandi mba akora form 4. Na ndi ninjendera baba ko enda a boarding dole batari kwenyara na barabumbasira. Taro. Ase polytechnic goso mianda abana ujagiro mwako yo abana 660. Iki nase njonta ete bali batari kwenyara na baba abantu mambye bamanyemba konye tu na babanya konye muntu tote barabwa ni kwa society ase nasari twala gaje birazi omwako yongwa aja 35 classes
umwaka wika June igo lero ntojerengeti eliya kabere aban chi nasari 220 na abe kire ndoto ko digital learning yani abana basoma mangane chi computer mapema bajo ukina matemta yara basinye wikiro mutinyi wala to shukuru chance 410 chance chibwate digital learning ejiana sari komenda nayo najanga jana abana mbari bakulwe mechi bago janende bosa garozero ngori ebwate vitamini se bye bigo kinyo bongo bwo omwana twara amu yokande skoro mumenero ngori ngori yonyorani amasomo era mambya bomo na yanda asagi ngajanga productivity to our machine chigenderete asichimbe uchi chombe chigenderete kudapa amabere nebintu binde mdogenderete igendo ngena ntoko ka digital learning konge barimo vijana mwayure yamira ntwa asa digital learning ase manifesto yane ikina ngate wana atikirie toko somia abana tochigazi yabore tuamo somia ngakya kwa chigazi America kaisansa yamira yase operate kilomoto yenyi abana 30 ninjenyi gora yamono tumugirango ugetutu yamo nabura bwe yamo erinde yabera abantu bange ngabo ngo address inde nebinde igo ntora iri egasi negenderete bona abatetenda ateniye gasi ndabachibesa ndabasera egasi nabe karugo nje nariyete chira nabantu bakansika bakanga chikura nanje wikamba sike mbarendere nibo yeino ina giyo kakokora nando chimotwe ndobe amo twabwaterana lero naja ko bakira mbiyamo Christmas yakoro kwa the account secretary coordinator government yakoro Chuck Magara Dr. Chuck Magara sent yakoro kurai lere chief of staff wafanyikazi na utenda wafanyikazi asante yakoro Dr. Mogoi lere mominza bobo bwenya ya utenda zia tari chonse pay Uyono wachiri korobo yoba mumma dipende Oyaka ugurai Oyaka kwa Aris Manoti Omu waziri Agenda Youth and Sports Maybe don't like